Мызкы еиҳаны иҵуан Лыхны ақыҭа анхацәа рыҩнатә ԥсаатәқәа акы ирцәафоижьҭеи. Дара ражәақәа рыла, уахынла гыгшәыгк абжьы цәгьа раҳауан. Раԥхьа акәны ари абжьас зылаԥш иҵашәаз бгалаџыз џьыршьон, иашьҭашәарыцозгьы ҟалеит. Аха знык-ҩынтә лабҿаба ианырба, аҭыԥантәи анхаҩы Вадим Хынҭба уи акразы иҵанакуаз адгьыл аҿы акаҭа аиргылеит акәты ҭакны. Абгалаџқәа рацәан ара, абгалаџқәа иргоит ҳәа акәын ҳагәҭқәа, ҳгәы изаанагоз. Нас лабҿаба ианаҳбо, шьҭа ари закәыз ҳдырт. Акыга клетка ҳәа ижәбаз, амни ҟасҵеит, аҷкәынцәа сыцхрааит, иааганы абра иҭаҳаргылт. Нас иаха абас акәты абжьы нга, сыҩны санааи, акәтгьы уа иҭатәоуп, иаргьы уа иҭатәоуп. Абжьас ахьыниааиуаз акәша-мыкәша инхоз анхацәа уахынла аҩны бџьарда идәылҵуамызт, рырахә иалакьысӡомызт, аха акәытқәеи ашәишәиқәеи бааԥсыла ирчычеит. Иааизакны мызкы аҩныҵҟа 100 рҟынӡа аафеит. Абра акәты ааннакылон, аҵла ҿон, ԥсара аԥенџьыр сыҳәҳәон, алақәа ҩнан, абра атрымҳәа ихыԥан ицо. Ҳгәараҿы инеины акәытҵара ԥнаҽит, уа акәтқәа итәаз зегьы ықәнахит. Нас акәтқәа шәан аҵла ихәнеит, аҵлагьы хәнаны илбаанагон. Анхацәа Азиа ԥхьатәи алеопард ҳәа зышьҭоу абжьас хкы шыркыз анеилыркаа, ҭелла адырра ҟарҵеит Риҵатәи амилаҭ ҳәарԥсаррахь. Урҭ рыҽрымардеит Шәача иҟоу Кавказтәи абиосфератә ҳәарԥсарра аусзуҩцәа. Адырра шроуз еиԥш, аҳәарԥсара аусзуҩцәа Лыхныҟа иааит. Раԥхьаӡа уи ашьа алхны Москваҟа анализ азы ишьҭтәын, убри аҟнытә акаҭа иахьҭакыз арцәага ахәшә аларҵеит. Абжьас андырцәа ашьҭахь аспециалистцәа иҭыган иахәаԥшит, алымҳаҿгьы иамаз адырга рыԥшааит. Дара ражәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәсазы Кавказтәи абиосфератә ҳәарԥсарраҿы иоужьыз алеопардқәа хԥа рахьтә руак акәхеит. Аԥстәы аранӡа иахьааз џьаршьеит, избанзар, агыгшәыг ахьоурышьҭыз аҭыԥ аҟынтәи Лыхны ақыҭанӡа 100 километрак инеиҳаны ибжьоуп. Аҵарауаа ишазгәарҭаз ала, алеопард ауаа рахь ицәырҵит урҭ ирышьцылан азы. Уажәшьҭа иааиуа амшқәа ирылагӡаны иара аушьҭхоит Шәачатәи аҳәарԥсарраҿы. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.